बेलाइखेनो दुखु नांजागनाय मगल मुक्ति कलायनाय तमा ससियेल मीडियाव कासावै फाइका नगै मानखा आरजाकाव बिसिथाम उमरनि चेराइनो alto malkhung chaloknai achomsa kinar sake phai borokno pheri rwma bai buma bufa tei bwsa khoroknoi tongo ar jagao bisitham umorni cherai gari chakka tolao kwlaiui thwinani nangkha bini langma arono arinani nangkha sago belai kheno dukhu manma bai chakka tolao kwlai belai kheno kharokma sincha koktoma tamo ongui pherjaknani nangkha eba kheba borok wrong side de himtong eba kheba gari naiui uklok bwskang naiui himui manya de hinui manano baksa baksa phiaba abo hai kunuya borok wrong side o himui bo tongya lama road cross bo khlai tongya gari naya karui borok wngkha kaisa dukano chakum pailai tonglaimani chanani bagui o cherai rokno charnani bagui chanani manui pai tongmani jorao ar jagao achomsa kano bwchalai tonglaimani uklok tei gari phaire phaika o gari hingka hingke road tuise chaloknani bahaike ar jagao kasai phaika hingke o gari malkhung chaloknai maybe bo drang eba kheba chuak nungjak phekjaknai manui nungjak abagui no mokol rok nukliana bini amsuk bul kotorma wngui tini borok cherai masani chungsasa athukiri wngkhamu bo future o phiaba bini o malkhung chalokmani bagui khoroksa borokni cherai bwsa chungsasa athukirini langma arinani nangkha belai kheno kha dukhu nangjaknai o koktoma tei koktomani bisingtwi saimankha o gari chaloknai borok kwtal swrungmasi hinui tei sakno balance khlaimanya eba kheba bini yakno balance khlaimanya wngui bo direct ar jagao sukrubui rwphaikha hinui sakha jagao pherejakmani yagulo bwsano tolani tubui manya wngui tongkha tamni hingka hingke chakka bai pherejak gari no bo osoi klaisa khe tisaui bwsano nahai mannai amo hai boya ar jagao no langkha pherejaktwi wngui tongkha o cherai bwsa khairokma sincha aboni yagulo kwbangma chesta khlaimani yagulo se gari bai kesepjak cherai no fataro tiklai mansio oboni yagulo kheno cherai to a spot o no lengjak hingke bono hospital o tlanglai thanglai ganani no hospital o tlangui thangmani yagulo doctor rok check up khlaika check up khlaiui hingke omoni CCTV footages rok bo mankha bahaike bwtharjakka o cherai pherejagui bo direction o phaika o gari malkhung chaloknai norokni mokol baithang bai o CCTV footages no kaham khlaiui nai naidi. হঠাৎ সাবলে অ্যাক্সিডেন্ট খাইবে চেরাই মাছা তাবুক মানে করি খাটা nin dukan kho boja kolo মাছরা ব্যাংক চমনি সামো এটিএম সামো o je o phainai rok khe boja gane phaimani tamni bai phaimani nin dukan রক তাম বাকে ফেমানো তো সিয়া গাড়ি চালক ফেমানটা বল he o je thainai rok sai ফিনে রক আন দোকানো মানে রক পাই নগদ থামাই নাই নখদ্রপ অসময় খাই গাড়ি খাই যদি খাটা o gari khe sabni sai ma গাড়ি অরনি চিন লোকাল নো বিনি গাড়ি gari sabni bumung tama দিপঙ্কর তিসরা বিনি গাড়ি nin bung khe আনবো না দিতে মা tabuk bo hospital boro মাছরা মাছরা bo mai condition কন্ডিশন তো এমনি তাও আং খাই না মানে আমি সাথে
ফাইন সাজনে তা ইনকো থুইপাই কাজ রাখে তো থুইটা এমনি বছর কত রকম চড়াই কয় বছর রকম আর ফাই সুমান বমা 3 বছর হিসাব